Usaha terburu kali. Bu, lu ganteng ya? Budget. Aduh, kieu. Nah, atuh berarti kawin aing. Sugan san hayang. Hah, bari tarima. Teuing bae atuh kudu bisa segala ulah. Coba bro, mana geuleuh tas sia tarang tahu kira lapang besar. Bodoh beda geus paling urang. Pai kusaha? Kumana? Waduh kucing. Kepaksain. Anjing, pakiu siapa? Mau pakai itu naon? Awas ya. Pakai itu ditakwalin kita. Lucu. Hah? Halo. Kamu kacukak kan kacukak yuk, kacukak pakiu. Halo, paku. Bu, kalau ada makanan di meja, Anggal legu sia. goblok siapa anjing? Mana? Mana? Si istri itu jangan kayak gitu sama suami. Hari ketemu pelutut. Oh, gitu. Iya cium apa lain. Siap, ibu siap tadi. Dia kemana? Nempok dia tak? Tak, karena lampu urung ya. Dia lampu pemkot apa? Bu, dirinya guys, banyak udah bu. Parek mana bu? Perang gerutan batur bu. Jika batur dengan aing nanti kita di siup pipi ya. Ada romantis satunya. Rek mah. Kau. Yuk, udah telepon tuh. Koreknya mana bu? Mana koreknya? Coba. Di mana? Hah? No. Oh iya tuh. Aduh bu. Ya. Anu romantis ciga ada gini di SP anu dicium mirang geuningan. Heeh. Kita di slow motion gini. Heeh. Kade sih ya. Babacot. Kudu romantis. Kasalah itu udah romantis. Ya. Cium, goblok ieu cium, tah sia teh cium. Lain gaplok. Sudi najis aing kudu nyium maneh eueuh duitan. Neraka sih kebeul nu kitu. Jalan nih. Bisa mintu. Teu. Awak gede-gedekeun tenaga uan. Cium sia samplok kampret. Bunga haram. Rek kitu wae. Merek edit. Ini rame sih waduh. Boy. Kemajikan aing juga gitu hirupna teh. Aing hayang romantisan sih batur. Di panggurungkeun min teu si Wagom. Ngagaplok. Boy, tanah bete boy juga urang. Ada ya, wah mantap kita budaya kita. Menanyakan hubungan anjing gitu. Kita. Aing kepot tuh. Aing ganteng kieu teh nya. Pantes tergiur teh ke urang. Padahal mah teh urang teh menang ke manehna teh mah kanaon sih? Kieu tah kepelet anjing tah. Pelet lauknya teh esen gitu tah 2 tetes oke. Gitu boy. Halo boy, jangan lupa subscribe boy. Like, subscribe itu gratis boy. Tidak berbayar, tidak kredit, gratis. Jangan lupa like juga, komen, dan share. Sampurasun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.